У радаснае збаўчае свята Божага Нараджэння сардэчна вітаю і віншую ўсіх вас. Свята Божага Нараджэння. Як многа звязана з гэтым словам. Мы сваімі думкамі вяртаемся да той гістарычнай падзеі, якая змяніла свет. Падзея, якая адбылася больш за 2000 гадоў таму у Бэтлееме, у горадзе хлеба, бо Бэтлеем паходзіць ад слова Бэтлегэм, гэта значыцца горад хлеба. Туды прыйшоў Езус Хрыстус, прыйшоў Сын Божы, прыйшоў у вобразе чалавека. Далёкі Бог Старога Тастаменту стаўся вельмі блізкім, да яго можна было дакрануцца, з ім можна было гаварыць. Ён прыйшоў да нас з чалавечым сэрцам, з чалавечым тварам. Прыйшоў, каб пацешыць нас, каб даць нам новую надзею і найперш, каб нас збавіць, каб выбавіць ад кары смерці. І гэты Бог сёння прыходзіць да нас праз служэнне Касцёла, прыходзіць у святых сакраментах, прыходзіць у Слове Божым, прыходзіць, каб даць нам надзею ў наш час, калі ўсе толькі размаўляюць аб рознага роду крызісах, аб цяжкіх сітуацыях. Ён не застаўляе нас без надзеі. Таму, дарагія браты і сёстры, прыміце Езуса, дазвольце Яму ўвайсці ў вашыя сэрцы, каб Ён мог нарадзіцца там сваёй ласкаю. Вялікі Адам Міцкевіч сказаў: «Верыш, чалавек, што Бог нарадзіўся ў Бэтлееме, але бяда табе, калі Ён не народзіцца у тваім сэрцы». Няхай Божае нараджэнне 2011 году стане для нас усіх сапраўды нараджэннем Езуса Хрыста ў нашых сэрцах. Няхай яны стануць Бэтлеемам нашага часу. Няхай Божы супакой запануе у нашых душах, у нашых сэрцах, у нашых сем'ях і праз нас у нашым грамадстве. У гэтае вялікае свята, свята супакою, пададзім адзін аднаму рукі, перапросім адзін аднаго, каб мы маглі сапраўды будаваць цывілізацыю супакою, цывілізацыю жыцця, цывілізацыю любові з радасных святаў Божага нараджэння, святаў поўных Божай ласкі, поўных супакою, поўных надзеі і шчаслівага Новага года.